Thaum yus muaj nyiaj mus twg los tau. Yog, yus no muaj nyiaj los muaj nyiaj, ua dab tsi tsis qab txhawj li. Yus noj dab tsi los noj tau tag nrho. Yus mus haus dej qab zib, yus mus haus npias haus cawv, yus mus dab tsi los tsis nyuaj li. Caij tsheb dab tsi los caij tau tag nrho. Tsheb loj tsheb me los caij tau, tsheb cav muaj tag nrho txhij txhua. Cas tias no yus los tau zoo tag npaum li lauj. Zoo nkaus yus no ces ntshe tiam no yus yeej tsis tuaj qab txhawj dab tsi li os. Yus coj hluas nkauj mus ua si qhov twg los hluas nkauj yeej kam tag nrho. Yus yuav coj hluas nkauj mus qhov twg los yeej tsis nco qab txhawj li as, tsheb loj tsheb me los muaj tag na. Tuaj txog ntawm no lawm ces zaum no tos seb puas pom hluas nkauj tuaj na. Hluas nkauj tseem npaj tsis tau txhij hos. Cas yuav npaj ntev luaj tsis tuaj li ne, los tau kawg li ne. Thaum hluas nkauj tuaj. Yim Leej twb tuaj los sav, ntshe twb tuaj ntev ntev lawm pob Yim Leej na. Yim Leej, koj twb tuaj los? Ntshe koj tos kuv ntev ntev lawm pob los? Yim Leej, los sib tim no mas, koj nyob tsis tim koj na. Los tim no wb pais tim no pais os. Npaj Dawb, koj twb tawm tuaj lawm los? Yim Leej, kuv twb tawm tuaj los. Ntshe kuv npaj ntev ntev, koj laj tau kuv lawm pob los? Npaj Dawb, kuv nyuam qhuav tuaj txog ib pliag no xwb os, kuv twb tsis laj tau koj thiab os. Npaj Dawb, koj twb tawm tuaj lawm ces wb mus ua si yog? Kuv twb tuaj tos koj ib pliag no lawm thiab, ces koj npaj lawm ces wb mus ua si os. Hnub no kuv yuav coj koj mus ua si txhua qhov chaw, yog hais tias koj nyiam mus qhov twg los kuv yuav coj koj pais kom tau tag nrho. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg uas muaj nyiaj thiab muaj txhua tsav txhua yam, koj ntshai dab tsi los kuv ua kom tau tag nrho rau koj Npaj Dawb. Txawm hais tias hnub no koj yuav tsheb yuav nyob hoom yuav dab tsi los kuv yuav kom tau tag nrho rau koj, vim tias kuv yog ib tug uas tub nplua nuj muaj nyiaj na. Ua, puas tiag mas Yim Leej a? Hnub no kuv yuav dab tsi los koj kam yuav rau kuv tag nrho los? Kuv yuav tsheb me tsheb loj, yuav khaub ncaws hnav, yuav xov tooj, yuav dab tsi los koj yuav tau tag nrho puas yog? Cas kuv yuav zoo siab luaj li os na. Hnub no koj yuav dab tsi los kuv yuav tau koj tag nrho tiag, vim tias koj twb yog tus kuv hlub lawm ne, kuv yuav ua txhua tsav txhua yam rau koj li hos. Yog li ntawd ces wb pais yog koj twb tuaj lawm na. Thaum yus tsis muaj nyiaj lawm. Ab, cas tsis muaj nyiaj li ne? Yuav li cas ne thiaj coj tau hluas nkauj mus ua si ne? Cas tsheb los tsis muaj li thiab, tsheb loj tsis muaj nrog luag tej phooj ywg li. Ab, yuav li cas ne? Yuav nrog hluas nkauj mus ko taw xwb, tsam ib pliag txaj muag hluas nkauj thiab. Ab, tsis muaj tsheb yuav ua cas ne? Ub, tsis muaj nyiaj coj hluas nkauj mus ua si li, yuav ua cas ne? Nyuaj siab kawg li ne. Peb thov ntawm pog saib pog puas kam muab li 50 phav rau kuv. Koj puas muaj nyiaj na? Koj muaj nyiaj ces muab 50 phav rau kuv, es kuv yuav pais ua si nrog hluas nkauj ua si ne tsis muaj nyiaj. Me tub, pog twb tsis muaj nyiaj li os. Es koj yuav nyiaj mus ua si, pog twb tsis muaj nyiaj ne, pog yuav cas muab tau rau koj na me tub. Pog, koj tsis muaj ces kav liam mas, kuv mus ua si os pog, koj tsis muaj nyiaj na. Tsis muaj tsheb caij, hluas nkauj yuav hais li cas ne? Ab, cas Yim Leej ces ua tau ntev luaj ne, tsam no twb tsis tau tuaj thiab. Ab, cas tuaj lig luaj li, puas tias luag laj tos li cas lauj. Tus hlub, koj twb tuaj lawm os, cas koj tuaj lig luaj na los? Kuv tos koj ntev tag npaum no es, tsam no koj mam tuaj txog na. Koj mus dab tsi lawm tam no koj mam tuaj txog ntawm koj? Pog Dawb, kuv tuaj mas, thov txim os, kuv ceb koj tau ntev ntev os. Twb yog hais tias kuv tuaj ko taw xwb es thiaj li tuaj ntev ntev os. Es koj laj laj tos kuv pob los? Paj Dab, kuv twb tuaj txog lawm ces wb pais ua si lauj. Kuv tsis muaj tsheb, kuv tuaj ko taw xwb, kuv tuaj ntev ntev ntshe koj laj laj tos heev lawm, es wb mus ua si os. Tias kuv twb tuaj lig lig lawm ntshe lig lig tas zog lawm, es wb mus los? Hlub, koj twb tsis caij tsheb tuaj wb yuav mus li cas na? Wb mus ko taw xwb es wb mus thaum twg mus txog los? Yim Leej, yog tias mus ua si mus ko taw ces koj mus koj xwb, kuv tsis pais os. Kuv rov qab mus hauv tsev nyob hauv tsev xwb, xav nag xwb. Yog mus ko taw ces koj mus koj ne, kuv tsis nrog koj pais. Thaum hluas nkauj tsis kam mus ua si lawm. Ab, cas Huab Dab tsis kam nrog kuv mus ua si thiab ne? Ab, yog ntshe nrog cov neeg ntu ko taw li yus no ntshe lawv tsis kam nrog yus mus li os. Thaum twg yus mam li muaj nyiaj mam li yuav tau lub tsheb thauj tau Paj Dawb mus ua si ne. Txom nyem dhau yuav ua cas lauj? Kav liam mas, tsis kam ces yus rov qab mus tsev xwb, rov qab mus nyob tom tsev xwb, thaum twg muaj tsheb mam li tuaj thauj nws mus ua si hos.